Chayaykamun Rimariyninchik, Rimariyninchik, Informativo Regional. Uyariway sapa punchaw kay horata, kay wayra wasintakama, llatana kaq kamachikuynintakama. Kaypim rimasun tukuy rikchaq willakuykunata, llaqtanchikpata, Perú suyunchikpata, hinaspa huklawkunamantapas. Imam kaqta mana pantachinakuspa. Chaynaqa lliw willanakuychik hinaspa kichaychik uyarinata uyariwanaykichikpaq. Tarcisio Quispe willarimusunkichik, chaynaqa qayakamuy, willakamuway utaq asuykamuy rimarinapaq. Amasu amallulla majilla mataq llaqtanchikpa waqankichkan wawqillaykuna pallaykuna kaqa chaykaramchkanchik yapatawan Rimariyninchik nisqan programallanchikwan kunan 24 julio killa 24 julio killapiña tarikullachkanchik wawqillaykuna panchallaykuna tukuy willakuykunata qipirikuykuspa horanchikpas 8:10 de la noche. Chan horapas apurawchallama wawqillaykuna pallaykuna kay kay punchaw horapas apurawllam puririchkan aw. Bien wawqichallaykuna panchallaykuna kay willakuykuna chayamun. A ver kaypi qhawarisunchik. A ver mayqinwantaq qallasunchik. Nawan riki qallasunchik aw kay chinkasqakunawan, chinkasqakunapas kachkantaq riki aw. Chaywan qallarisunchik kunallan riki chaykunanqa programallanchikta. A ver, a ver. Maytaq chay. Bien, manaraq chaymanta qallaykuchkaspa sichun kachkan candidatos de centro poblado, necesitachkanki yanapakuyta, capacitación, imapas napi quizás qam kachkanki candidato alcaldemanpas qampas saschakuchkanki riki aw imapipas qampaq riki kay yanapakuy wawqillaykuna pallaykuna plan de gobierno ruwaypi, tukuy documentokuna ruraypi riki aw chay qayakamunayki 999 10 12 29 999 10 12 29. Chaynapi riki capacitacionta munanki, equipo técnicoyki yanapanata munanki, bueno, munasqayki riki kanqa wawqichallaykuna panichallaykuna. Bueno, kaypitaq riki kay warma chinkarusqa Valentino Calet Piscoya Peralta, 7 añitos, pay riki pachakusqan punchaw pachakusqa polo univer short morado, sandalias plomo. Pay chinkarusqa qayna punchaw wawqillaykuna pallaykuna maypi Lambayeque wak Pueblo Nuevo nisqan distritopi, Pueblo Nuevo nisqan distritopi wawqichallaykuna panchallaykuna kay warma chinkarullasqa. Chaymanta riki chinkaruntaq Emanuel Alexandro Piscoya Peralta, 11 años. Paypas riki kay chinkasqan punchawsi pachakusqa BBD blanco, chaynataq qasquchanpis riki huk warmacha kachkan qillqasqa warma dibujochayuqya, chaynataq short 15, sandalias negro, chay shortchanpi kachkan número 15, short deportivo nisqan riki aw. Chay chinkakusqa riki kay warma qayna punchawta wawqillaykuna pallaykuna maypi igual wak Lambayeque Pueblo Nuevo nisqanpi iskay punichus wak Lambayequepi imayna mallay mama. Chaynallataq chaynallataq a ver masta mallay mama masta qatipaykullasunchik kaypi kachkan chinkasqa paymi riki Edison Joan Carazas Lara. Pay riki 31, 31 pay chay chinkasqan punchaw pachakusqa polo blanco, casaca plomo, pantalón verde, mochila roja, zapatillas plomas, sutilla puka mochilachayuq riki karqa. Payqa qayninparaq 20 de juliotaraq chinkakusqa wawqillaykuna pallaykuna lunes punchawta, lunes punchawtaraq chinkakusqa maypi Limapi kay San Juan de Lurigancho nisqanpi riki wawqillaykuna panichallaykuna. A ver, más rimari, más rimari, chaynata riki Rafael Adolfo Cauti Chávez. Paypas chinkarun, paymi 56 años, chayna watayuq, payriki chinkasqan punchaw pachakusqa zapatos negros tipo caterpillar y un pantalón jeans azul. Paypas chinkasqa kay lunes punchawtaraq Limapi kay distrito de Comas nisqanpi riki wawqillaykuna panichallaykuna mallay mama chinkasqakunapas kachkan aw achkallay achka kachkan iskaycharaq a ver iskaychata tukupachaykusunchik wawqillaykuna pallaykuna chinkaruntaq riki Josué Alex Encarnación Zúñiga paymi kasqa riki 26 años chinkasqan punchaw pachakusqa pantalón militar color azul pantalón militarwan pachakusqa kasqa payqa chinkarusqa riki kay miércolesta rikaw miércoles punchawta wawqillaykuna pallaykuna Limapi Caraballo nisqanpi chaynallataq riki chaynallataq chinkarusqataq Fabricio Uciel Pérez Sánchez está Fabricio Uciel Pérez Sánchez paymiki kasqa 18 años chinkasqan punchaw pachakusqa yejer plomo, polo negro, casaca celeste, azulino, zapatillas Adidas, mochila negra. Paypas lunes punchawtaraq chinkarusqa kay Callaopi wak Ventanilla lawpi riki wawqillaykuna panichallaykuna ay paykunam chinkasqa riki tarikullanku yanapaykusunchik ya maskaykuypi riki. Chaynallataq chinkarusqataq kachkanraq wawqillaykuna pallaykuna. A ver, a ver, kay chinkarusqataq Omar Jar Cutizaca León. Omar Jar Cutizaca León paymi riki 33 watayuq chinkasqan punchaw pachakusqa casaca negra marca Adidas, franjas blancas, lentes transparentes, lentesniyuq. Gorra gris, pantalón jeans azul, zapatillas azul. Paypas lunes punchawtaraq chinkarusqa Callaopi wawqillaykuna pallaykuna nina kikin Callaopi. Chaynaq yanapaykusunchik ya kay chinkasqakunata riki wawqichallaykuna panichallaykuna. Chaynaqa riki rimariman yaykusunchik rimarimanña ña chinkasqakunatapas yanapaykunchikña. Chayñataq kay Huamangapi wawqillaykuna pallaykuna kay transportistakuna nichkanku riki paromanmi yaykusunchik paromanmi yaykusunchik nisqaqa documentotapas solicitakusqaku riki imatam paykuna mañakuchkanku paykuna nichkanku riki llumpaysi operativo kay Huamangapi chay operativota mana gustankuchu mana gustasqakuchu operativokunata llumpayta controlachkan carrokunata seguramente manachik chay requisitokunata cumplichkankuchu chay riki paykunataq riki llumpayta exigiwachkanchik kaykunata wakunata nispa mana chayta cumpliyta munaspa wawqillaykuna pallaykuna paykuna paroman riki movilizacionman churakunku. Paykuna protestata ruwachkanku pero llaqta runañataq ninchik wawqillaykuna pallaykuna mana paykuna chay calidad de servicio nisqanta qunkuchu mana wawqillaykuna pallaykuna natinqa más bien pasajepas llumpay kachkan pasajepas llumpay kachkan hinaptinqa chay pasajeman hinachiki wawqillaykuna panillaykuna paykunapas riki cobrakunmanku riki aw mejor dicho paykunapas chay serviciota qunmanku niymancha chay cobrakusqankuman hina chiki chay serviciota qunmanku chaymi riki kunan punchaw kaqay plantonta riki transportistakuna ruwakuykunku hinaspa nichkanku lluqsichun ya renunciachun subgerente de transporte subgerente transportewan tupachkanku chay operativokuna nisyu kaptin mana chay operativokunata cumpliyta atinkuchu hinaspanku paykuna mejor subgerente lluqsichun amaña chay operativo kananpaq nispa. Porque a veces chay mana operativo kanchu, hinaptin riki hawka riki hawka paykuna incluso mana documento completoyuq, mana imankunapas completoyuq riki llamkakunku riki ima imapipas chaynam wawqillayku mana exigencia kanchu hinaptinqa imaynapas kakunkimiki. Tin seguramente paykuna riki cumplichun kaykunata wakunata nispa riki nichkan desde transporte hinaspapas municipalidad provincial Huamán yachasqanchik hina riki mana kanchu qullqi hinaptin kaykunawan paykuna qullqita riki huñuyta munachkanku. Mana operativoqa riki kay transporte kayna microkunallatachu o transporte urbano nisqallantachu, sino taxis, mototaxi, incluso chaykunatapas riki hayninpakuna ña desde junio killamantaraq chay operativokunaqa kakuchkan rikaw. Entonces ya chaykunapipas chay punchakunapas quejakunata ña uyarirqanchikña rikaw. Kunan riki kay empresas qaqayki empresakunam 19 empresa de transporte urbano plantón nisqanta ruwaykullanku wawqillaykuna pallaykuna contra la Municipalidad Provincial de Huamanga, principalmente subgerencia de transportes nisqan paq riki ñuqaykutam chay hostigamiento nisqanta ruwachkanku, operativo sapa punchaw nispa chaymi subgerenteta qarquchkanku. Pero sichum requisitota cumplinkichik hinaspaqa imaraq manchakunkichik wiraquchakuna operativotapas, operativoyapas kachun aunque sea tukuy horaspa rikaw chaynapi requisitokuna cumplinanchikpaq. Pikunam chay mana munanchu, simplemente mana cumpliqkuna rikaw, mana cumpliqkuna kachkanku y paykuna tarik atrasachkan llamkakunankuta riki wawqillaykuna pallaykuna. Mana chayllachu nichkantaq riki carrokunatas kay imapas nada observacionchamanta depositoman apachkanku, claro, depositomanta hurqumuyqa riki qullqipaqña riki aw. Entonces chaykunata riki paykuna mana pagayta munachkankuchu, yanqa nadachamantam apawanku nispa. Claro, chay mana necesariochu riki operativopi chay anaman riki apay, no, deposito municipalman depositaruspa chaymanta riki cobrakunankupaqchiki aw. Kay asuntopiqa riki wawqillaykuna pallaykuna basta su papeleta hinaspa dejaykunanku riki aunque sapa punchawpas papeletacha kachunkuya, pero ama depositaspalla riki ya chay reincidente nisqantam ichaqa riki ya mana kasukusqanmanta riki churanankuña. Anku Limapi ichaqa ya pachaka papeletayuqkuna purikuchkanku, papeletallam papeletanku Limapiqa manam depositoman apankuchu, pero kaypiñataq riki costumbranku depositoman, chay depositomanta cobrakunku y chaywan riki kay municipalidad riki qullqita chaskikuchkan wawqillaykuna pallaykuna. Chay empresas formales paykunam kay nichkan riki kachkanmi demoras, trabas administrativas, chay chaykunam kachkan seguramente, seguramente imaynanpiya chaykuna pasakuchkan, imaynanpiya manachum paykuna llamkayta munanku o a propositochum o simplemente manachu requisitokunata cumplinku, porque tiene que haber algo wawqillaykuna pallaykuna. Chay nichkantaq kay trámites de administrativos nisqankunapipas kachunña celeridad, manas chaykuna kachkan. Chaynapi paykuna rikay movilizacionman yaykuykunku wawqillaykuna pallaykuna nispanku kaqaya Plaza Mayormanpas yaykuykuspanku plantonta ruwaykunku llapachallan rikaw. Kay Plaza Mayorman juntakuykusqaku llapa combi wawqillaykuna panichallaykuna nispa denunciakuchkanku corrupcionmi kachkan municipiopi, principalmente área transporte nisqanpi nispa riki chay transportepi kaq subgerente de transportepi kaqta hurquyta munachkanku llumpay operativo kasqanrayku. Antes chiki chay ordenachkan riki imayna chay situación kachkan, porque chayta qhawaykuyta munachkanchik de parte de la municipalidad chaymantapas, claro, kay kunan qhawarichkanchik kay parte de transportistakunamanta. Quizá municipioqa nichkanpas riki manam chaynanpachu, paykuna mana cumplichkanchu requisitokunata, chaynapim kay operativotaqa ruwachkaniku nispapas ninqaku. Cada quien wawqillaykuna pallaykuna según posicionninta riki rimanqaku, pero kunan willamuchkaykichik riki kay Huamangapi miki kay transportistanchikkuna riki paroman yaykullanku. Chayñataq riki empresa Luz del Sur, musuq empresa Luz del Sur riki kichakuykurqa kay Huascaura lawman, chaytapas nichkanku wichqachunku de una vez chay empresa Luz del Surta, porque chay empresaqa es informal, kachkansi riki huk ordenanza municipal chaynapi manaña huk rutakuna kichanankupaq, Entonces chay chayta riki qunqaykuspas kay Luz del Surman quykunku riki licenciata, pero si municipio qurqa licenciata hinaptinqa chay licencia hukkunatamiki chaytaqa riki procesana riki wawqillaykuna pallaykuna imaynanpitaq quykunku empresaqa ima huchayuqtaq empresa simplemente tramitakurqa hinaspan riki chay chayta ruwaq, pero ninkutaq kay ruta 15 pas wawqillaykuna pallaykuna manataq cumplichkanchu trabajonta. Igual Luz del Surpas riki yaykurqun hinaspa manataq cumplichkantaqchu maymi rutanta chawpi ñankunallapis wischurqarin, chaynakunapi kay problema kachkan. Luz del Sur cumplinman maymi rinankama rinman hinata llaqta riki ninman ya kay empresan cumpliwachkanku nispa, kunanqa manataq Luz del Surpis cumplichkanchu porque llaqta partemantapas kachkantaqmiki denunciakuna manam cumplinkuchu rutanta ya chawpillamantam kutikamunku nispataqmi nichkanku, chaykunapas riki manataq allinchu riki wawqillaykuna pallaykuna. A veces una llamada de atención a las empresas de Luz del Sur, cumpliykuychik hinatinqa llaqtapunim protegesunkichik, llaqtapunim ninqa kayqa llaqtapa mañakusqanchik yaykurqapas chay empresa, pero municipio autorizarqa, imaynanpitaq chay autorizasqa kachkaptinqa informal, ese es algo absurdo wawqillaykuna panichallaykuna, pero kay empresas formales porque puntata chay documento hurquykunku hinaspanku riki hinaspanku riki paykuna dueño rutawan rikurikurunku kay empresariokuna, chaynapim chay pasakuchkan. Ay kaymanta riki wawqillaykuna pallaykuna rimarispa mamallay mama maymantaq chay haykurullanchik manachus kasqachu mana kachkarqam achkallaña nakuna este videokuna icha chaychu kanpas, a ver, no es mallay mama maymantaq chay haykurunchik chay videokunata videokunam kachkarqa, a ver, creo que es esto, a ver hukta kichaykusunchik. Aquí está, aquí está. Kaypi ima nichkantaq chay empresariokuna www.jornada.com.pe. El día de hoy nos encontramos en la Plaza Central de Ayacucho, donde podemos observar una caravana de rutas que se han posicionado pues en protesta, y nos encontramos aquí con uno de los representantes de esa caravana. Coméntenos por favor cuál es su nombre y cuál es el motivo por el que están por el que se encuentran en pie de lucha. Buenos días, amigo periodista. Primeramente, mi nombre es Rodríguez Janampa Johnny. Soy socio de una de las empresas existentes en la ciudad de Huamanga. En segundo lugar, el motivo por lo que las diferentes empresas, de las 19 empresas existentes a nivel de Huamanga, estén paralizados en esta plaza, en el Parque Sucre, es haciendo un plantón donde la subgerente de transportes nos viene coaccionando, haciendo uso y abuso del poder que tiene a los transportistas que cumplimos las normas. Uno de ellos, mencionarle de que nosotros venimos siendo coaccionados, venimos siendo hostigados debido a que el operativo que hacen tarde y mañana, todos los días, y estamos siendo sometidos a llevar nuestras unidades al depósito municipal hasta por una pastilla. Hay tantos abusos como estos y otros, como por ejemplo los documentos que exigimos nosotros, la ordenanza, que se viabilice la ordenanza vigente, porque hasta ahorita nosotros venimos siendo administrados por la ordenanza de 2021. Hasta la fecha, nosotros como institución, como organización, hemos presentado la actualización de la ordenanza municipal, pero no se ha viabilizado hasta el día de hoy porque hay un montón de obstrucción donde, aprovechando este espacio, perjudican a los formales y apoyan a los informales. ¿A qué me refiero? La ordenanza municipal 2120, en sus reglamentos complementarios, indica literalmente que hasta que haya un proyecto, no debe ampliarse, no debe aumentarse la creación de nuevas empresas. Pero sin embargo, el año pasado, la Municipalidad Provincial de Huamanga dio una resolución aperturando una nueva empresa con la denominación diferenciado. Me refiero a la empresa Luz del Sur, que hasta el día de hoy ilegalmente viene circulando sin ningún documento. ¿Dónde está la municipalidad? ¿Dónde están los fiscalizadores? ¿Cómo es posible a las empresas formales nos puedan multar, llevarnos al depósito por pequeñas situaciones, pero si la empresa Luz del Sur no cuenta ni siquiera con la tarjeta única de circulación? ¿Dónde están los fiscalizadores? ¿De qué transparencia podemos hablar? Segundo, hoy por hoy, al poder enterarse los funcionarios de la subgerencia de transporte, han sacado comunicados en diferentes medios de comunicación indicando que la paralización que estamos haciendo es queriendo incrementar el costo de pasaje. Y desde acá los transportistas desmentimos categóricamente, lo cual tal dicho que nosotros queremos incrementar el pasaje totalmente falso. Eso lo único que hacen es distorsionar la información a la ciudadanía y de esa manera vender la mala imagen. Nosotros estamos acá presente es por las acciones abusivas de la subgerente en este caso y por los trámites que no se viabilizan en favor de los transportistas. Se practica mucho la burocracia en el sentido de que nosotros hacemos los trámites necesarios porque tenemos obligación a poder circular con ciertos documentos, en ciertas reglas. Nosotros tramitamos a la gerencia de transporte, pero estos trámites burocráticamente se demoran meses, cuando en realidad, y si nosotros tramitamos, ¿qué hacemos meses cuando nosotros vivimos día a día del transporte? Servimos el transporte. Eso es nuestro malestar, hermano periodista. Hoy están en el Consejo de Regidor en la municipalidad. Espero que los regidores, que son representantes legales de la población, considerándonos que nosotros somos el pueblo, hoy haga prevalecer las demandas que nosotros hemos demandado. ¿Cuáles son nuestra plataforma de lucha para esta paralización? Son lo siguiente. Un toquecito, por favor. Acá está. Tenemos la plataforma de lucha. 1. La remoción de la subgerencia de transporte a la señora Heidi Fiorella Rivera Palomino. Aprobación del proyecto de ordenanza municipal que aprueba el reglamento que regula el servicio de transporte público regular de personas en provincia de Huamanga. Cese de hostigamiento a través de operativos diarios y en turnos mañana y tarde, solo autorizado para el transporte urbano estándar, no para otros tipos de servicios. Celeridad documentaria en la Oficina de Subgerencia de Control Técnico de Transporte Público. Estas son nuestras demandas y estaremos acá hasta que nos resuelva. Y si no se da el caso, esta medida se va a radicalizarse hasta poder obtener. Porque nosotros, hasta el día de hoy, nunca nos hemos salido a quejarnos, no hemos hecho ningún tipo de movilización, pensando que somos diplomáticos. Pero esto ya rebasó la gota del vaso y no podemos seguir siendo sometidos al abuso. Claro, y coméntenos, ¿las autoridades pertinentes hasta el momento han hecho alguna mención o les están atendiendo ya sus quejas? Nos han ninguneado prácticamente, nos han ninguneado, ninguna autoridad ni en referencia nos ha venido a poder quizás darnos alternativas de salida hacia nuestras demandas, pero sin embargo, tal vez utilizando la fuerza de lucha, nuestros representantes están en el Consejo de Regidor. Ojalá podamos alcanzar soluciones que requerimos. Arí, kaynatamiki transportistakuna rimarikunku, wawqillaykuna, palaykuna, kaypi tawa kusata mañakuchkanku rikaw, subgerenteta riki harquyta munachkanku, chayñata riki chay proyecto ordenanzas kachkan makinkupi chay aprobananta munachkanku, chayñataq riki chay hostigamiento en operativos nisqanta riki paykuna mana munankuchu, mana operativota munankuchu paykuna. Chayñataq riki celeridad documentaria, chay celeridad documentariamantaqa quizás riki chaypiqa niswanchik ari kan oficinakunapiqa kan burocracia riki burocracia nisqanpi imam chay demora documentos riki puñukun documentokuna killantinkuna riki chaynapi mana avanzanchu. Pero paykuna nin riki hasta chay huknin rutamanta paykuna chaywanqa riki wawqillaykuna palaykuna mana kaypi acuerdochu kanchik ari manam Ñuqanchik sociochu kanchik, nitaq riqsinchikpaschu piya chay dueñonpas kay Luz del Surpa, pero todos necesitan trabajar, wawqillaykuna, paykuna dueño de la ruta rikurikurun, hukkuna, huk empresakuna, huk rutakuna, huk laninkuna kichaqtañataq riki michakunku, chayqa manam ñuqamantaqa allinchu riki wawqillaykuna, paykuna. Imaynam qamkuna nichkankichik llamkayta munaniku, así que dejawachunku llamkanaykuta, ama llumpa operativo kachunchu nispa, igual dejaychiktaqya hukkunapas llamkakunanta, kaya más bien nuevas rutas, este kachun yariki competencia, libre competencia, kunanqa kitanakus, qatikachanakuspa, takanakuspa, riki chay ruta 15, ruta 15 chayta umallichkan riki wawqillaykuna, pallaykuna, paykunam riki chay ruta Luz del Surwan competencianakunku riki maymi destinonkama. Y me parece bien wawqillaykuna, pallaykuna, riki kay Huasca law, Rancha lawman rin riki iskay rutaña, ñuqamantaq allin hasta kimsa rutapas rinman, transportistachik yachan riki wawqillaykuna imaynanpim achka ruta kichasqankuta riki aw. Hinaspapas huk lawninkunamiki rutaqa manamiki kunan kay mayoría ruta mayllantam purikun kay Jirón Libertad nisqanta, manachusmi kay Luz del Sur Jirón Libertadman chayamunchu riki aw, wak lawllantachusmi purichakun, wak Magdalena lawllanta. Chaynataq subida de pasaje chayqa yanqam ninku, manam yanqachu chayqa puntakunamanta ña rimayña karqa, lliw subichirqaku chay pasajekunata, hinaptinmi llaqta riki reaccionarqa, incluso Frente Defensa lliw reaccionarqanchik wawqillaykuna, imaynam subichinqaku pasajetaqa, chay alza de petróleo nisqan cuentowan nispa riki aw. Si bien es cierto chay subida pasajes karqa a nivel nacional, pero kay Huamangapipas riki subichiyta munarqaku, wakiqkunaqa incluso subichirqaku riki aw, incluso chaqa pasaje universitario chaykunatapas mana cumplirqakuchu, nitaq runakunata, machuchakunata, discapacitado, mana purikuy atiqkunata mana huqariyta munankuchu, y chaynakunapi kachkarqa denuncias y chay carrokunataqa justamente suspendiykunku, multaykarachinku wawqillaykuna, pallaykuna. Entonces chaykunatapas responsabilizakuychiktaqya chaynaqa kay organización de transportistas del transporte urbano riki aw, responsabilizakuychikyá, amataqya riki paqwayta chaykunatapas negaruychiktaqchu, lliwpaqmi parapas, lliwpaqmi leypas kayta deben, riki qamkuna nichkankichik ñuqallaykuta, ñuqallaykuta nispa, sí pues qamkunamiki chay rutayuq kachkankichik, necesita pues wawqillaykuna, pallaykuna, este tipo de intervenciones chay requisitokuna cumplinapaq. Mínima cosachamantam apawanku hasta por una pastilla nichka. Entonces kachkanchik chay reglamentopi chay ima pastillakuna, imakuna apanaykichikpaqpas, hinaptinqa riki chayta cumpliykuychik, hinaptinqa pima mayma piñachisunkichik. Chayna wawqillaykuna, pallaykuna pasakuchkan kay Huamanga llaqtapi. Chaynata riki Limapi wawqillaykuna, pallaykuna kay Los Olivos nisqanpim nina rawray kakurun machullay machu wawqillaykuna, pallaykuna, machullay machu hornom kay Limapi. Chaymi riki incluso chay cercapi kachkan riki Universidad César Vallejo, Universidad César Vallejo paykunapas niykurun riki kunan viernes suspendikuykun clases académicas y administrativas presenciales, incluso yaykuykunku riki virtualisman imaynanpi, porque chay universidad cercanpis chay nina rawraykakuchkan, hina qusnipas hayparqarin, qusnikuna hayparqarin, hinaspapas avanzaspan dañananmanta wawqillaykuna, pallaykuna suspendiykunku claseta. Y nishu grave kachkan kay situación nichkanku wawqillaykuna, pallaykuna, más de 20 unidades de cuerpo general de bomberos paykuna riki asuykunku chay ninata amachanankupaq. Kunan achikyay pachamantan kay nina rupakuchkan kay avenida San Genaro y San Andrés nisqanpi nin riki wawqichallaykuna, pallaykuna. Kay maypitaq chay nina rawray kachkan chay planta industrial de cosméticos, cosméticos iman chay warmichakuna principalmente kay cosméticota utilizanku rikaw, mana markantaqa nisunchikchu piñakunmanku chay markayuqkuna, pero kan rikaw achka markakuna nachum uya pintakuna, simi pintakuna, ñawin pintakuna, umanku pintakunan, mana pintakunallachu, lociones, aceites, etcétera, etcétera, wawqillaykuna cantidad de materiales cosméticos miki kakun wawqillaykuna palaykuna. Chay fabricapis chay nina rawrayqa. Imaynanpitaq nisyuta mirakurun, porque a veces chay cosméticos, por ejemplo, chay nakunata rikaw nisunchik ya llapa chay perfumes, tipo perfumes kachkan riki locionkuna ukuna, chaykunamiki alcoholta contienen. Y alcohol wawqillaykuna pallaykuna yachasqanchik hina ninapa rupananmi. Imata alcohol rupan? Pruebay imapas alcohol puruchata wawqillaykuna pallaykuna pampaman talliykuy, hinaspayki fosforota wischuykuy, porque manachu wischuykunqa hinaptinqa makiykitawan ruparamunqa. Rupan wawqillaykuna pallaykuna, alcohol es como es combustible wawqillaykuna pallaykuna. Incluso alcoholwanpas yanuchakuwaqmi, alcohol tallichaykunki huk posilluchaman, hinaspayki chay posilluchaman riki cartonta huntarachinki, hinaspa chakaykunki rumichata, hinaptinqa chayqa rupakunqa wawqillaykuna pallaykuna chay alcohol, chaywan yanuchakuwaqmi, manam riki niswanchu mana sirvikuq nispa chaqay ron de quemar, chay ron de quemar upyanapaq claro sirvikuntaq, pero yanukunapaqpas sirvikunmi. Kaypi qawachkanchik wawqillaykuna pallaykuna chay planta de cosmético nisqanpi. A ver, mejor haykusunchik, a ver, ima horamantas qallarisqa chay nina rawray? 2:50 de la mañana. Temprano tutapaymantas qallakuykusqa kay nina rawray wawqillaykuna pallaykuna. Hinaspa nichkanku chay nina rawray amachanapaqqa manam huk ratullapaqchu. Hasta kimsa punchawmi demoranqa, o sea, kunan punchaw, paqarin punchaw minchaña amachachkanqaku chay llapa material rupayta tukuptinña wawqillaykuna pallaykuna. Kay brigadier mayor de Compañía de Bomberos del Perú, Marco Pajuelo, jefe de cuarta comandancia Centro Lima, paykuna nichkan ari amachaykuchkaniku, ñama hatanpas wichikuykurunña chay almacenpa, chay machu almacén riki rupaywan ruparun riki wawqillaykuna, chay almacenkunapa hatankunaqa riki rakta fierrokunamanta calaminakunamanta rurasqa wawqillaykuna pallaykuna, rumipas chayaspan mana taqñunan riki o wayra pukuspapas mana fácil apanan, wasillanchik calaminallami llaspachallaq wawqillaykuna pallaykuna, chayqa llaspa latichakunallamiki chay almacenkunapaqqa hatankunapas rakta raktam especial wawqillaykuna pallaykuna, chaykunapas chaqay chay techonpas wichikuykurunmi o sullmakuykurunmi nichkanmi wawqillaykuna nisyu rupaywan riki blandurun, hinaspan wichikuykurunña wawqichallaykuna panchallaykuna chay colapso nisqantañas rurachkan ninmiki. A ver, kaypi qawariykusunchik wawqillaykuna pallaykuna, qawariykusunchik ya kimsa punchawpaq nichkan, qawariykusunchik chay imaynas chay nina rawray kakullachkan kay Los Olivos nisqan kaqa kaypim chay Universidad César Vallejo kay. Y waklaw chayllanpim kachkasqa riki kay nina rawrayqa a una cuadrita nomás wawqillaykuna pallaykuna o media cuadrita nisunchik kanpas una cuadrallapichu kanpas, a ver, nada, está media cuadrita nomás. Kaynaña qusni wawqillaykuna, kaynaña machullay machu qusni cuadrantin rupakuchkasqa wawqillaykuna, cuadrantin rupakuchkasqa. Kay Universidad César Vallejo kay urachallan, kay azulchamiki kay César Vallejo, ahí está, esto es. Waqtankunapi La 1 de la mañana y plan de 4 de la mañana han llegado los bomberos y ya parece que están controlando el fuego. Esperemos que no hayan sido muchas las personas afectadas. César Vallejo. Sí, fábrica yo, bueno, es Lima, Lima, pero... Este chay callen pasaq carrokunatapas ya desviaciones mandarusqaku wawqillaykuna pallaykuna, mana chulla carropas purinñachu, ni moto, ni imapas, ni particular, ni público. Waknaña qusnikuchka wawqillaykuna. Qusnilla lluqsikuchkan chay grabasqanku hora wawqillaykuna pallaykuna. A ver, kay huk videopas kachkan, a ver chay videotañataq qhawaykullasunchik. Aunque kay fotopiqa, no sé, manachusmi fotochu kunan kay inteligencia artificialwan machullay machu ninakunataña rikurachinku. Aqay, por ejemplo, ahí está, paypi paralizaykusunchik, qhawaychik. Esta es ya inteligencia artificial, qhawaychik. Incendio Yobel ninchu kay. Yobel chiki chaypi chay planta riki wawqillaykuna palaykuna planta de cosméticos marca Yobel. A ver, uyariykusunchik. En breve iniciaremos un live para mostrar la situación en tiempo real y analizar sus impactos desde la perspectiva del desarrollo urbano. Los espero. Ahí está, Yobel. Wakpi nina rawray wawqillaykuna panchillaykuna bomberokuna nichkan kimsa punchawmi amachasunchik nispa mayna nisyuraq chay nina rawray wawqillaykuna palaykuna chaynapi kay kimsa punchaw amachay demoranankupaq. Bueno, aunque kay fotopi exageradamente nisyu nisyu kachkan. Kunan tutamanta, kunan achikyay pachapaqraq 2:30 de la mañana, 4 de la mañanatam chayraq recién chayraq bombero chayarqa nichkanmi. Chayraqsi 4 de la mañana bombero chayasqa. Qaya afectación de contaminación wawqillaykuna chaytapas qhawachaykusunchikyaqa porque nisyu nisyu kay nina rawray kachkan cuadrante rupakuchkasqa. Kaq kaypi kay mapata mapata qhawaykusunchik kayqa mapa rurasqaña wawqillaykuna palaykuna desde Senami ajay kay hayka cuadratata kay pukachamiki kay pukacham chay nina rupasqan law kay pukacham chay incendios kay lawmanñataq nisyu qusnin y qusninqa maykamataq kay qusnin kay afectachkan hanaykama. Kay kay kaypi kaypi esto es área de contaminación wawqillaykuna panchallaykuna. Fuerte, fuerte. A ver kaypi ima nichkantaq buena, moderada, insalubre, insalubre, muy insalubre. Ari kay pasakuchkan San Martín, no maypi ninmi Los Olivos, Los Olivospim kayqa. Mana kay Los Olivos Ayacuchopi, Ayacuchopis kanmi Los Olivos, mana chaypichu, sino Limapim kayqa. Los Olivos nisqanpi kay Comas hanayninpiña, seguramente kay Lurigancho centro chaykunamanta rikukuchkan kay nina rawray. Aunque puyu puyupiqa manachusmi, puyuchusmi kachkan kunan Limaqa wawqillaykuna pallaykuna. Kay machusumiki kay nina rikaw columna de humo o columna de fuego ninkuchu chaqa chay machusu wawqillaykuna pallaykuna chinkaykasunchik ahí está. Kaynam kachkas chay nina rawray. Tuta riki, tuta foto tomasqankuñataq kayna riki wawqillaykuna pallaykuna chaytachiki ninam nispaña nichkanku waqa manam ninachu sino waqa kay pukarayaqninqa kanchaynin puyupim kanchaynin chay ukulawpichik rupakuchkan chay altunpiñataq kanchachkan imaynam kay intiwanpas alto puyu kanchan wawqillaykuna pallaykuna antara o antaqa chaymiki chayqa. Entonces ahí está Yobel nin Yobel empresa de cosméticos chaypis kay nina rawray kachkan nichkankumiki wawqillaykuna pallaykuna. Maynataraq afectachkan, maynataraq afectachkan chay zonapi kaqkunata mas rima mamallay mama kunallan chaymanta rimachaykusunchik kunallan kaymanta rimachaykusunchik wawqillaykuna pallaykuna. Para tu A ver chay porque kay huknin partitaraq rimarisunchik. A ver, a ver. Un ratito, un ratito, aquí tenemos más información. No sé, ima pasarunpas kay maquinayta. Qillarukun. A ver si nos carga. Bien, chata susigachisunchik. A ver, vamos más información de kay nina rawraymanta chayllañachu más a ver kunan masta qhawapachaykusunchik. Manaña masta chayamuptinchikqa chayllapiña riki cortaykunanchikpaq. Bien, wawqillaykuna pallaykuna, bien, kunanñataq ya wakiq willakuykunamanña yaykullasunchik. Mana kay nina rawray kay Limallapichu, Los Olivos nisqallanpichu, Arequipapipas kakuchkansi kay nina rawray kay 23 de julio qayna punchaw qallakuykusqa wawqillaykuna pallaykuna hinaspansi chay chaki pastota rupakuchkan Cristo Blanco qhipankunaqa rupakuchkan kay anexo Huancor distrito de Pampacolpa chaypis kay nina rawray wawqillaykuna pallaykuna. Chisi tarde 3 de la tarde nisqanta riki kay rupay qallakuykusqa. hinaspa riki Policía Nacional Perú, manachu bombero kan, Policía Nacional Perú riki risqa palachakunawan, bueno, imachakunawan chay rinkupas paykunas amachamusqaku, mana bombero kasqachu waklawpi, aw. Distrito de Pampacolta, mallay mama, nina rawrayqa lliwya maypipas chaypipas qaparichkan wawqillaykuna pallaykuna. E incluso chaqaya desde el gestión de riesgo de desastres del distrito y del Centro de Operaciones de Emergencia Regional COER del Gobierno Regional Arequipa, Ayacucho ninchik, Arequipa paykunapas riki chayta qhawarichkanku nin riki wawqillaykuna panichallaykuna. Chaynataq chaynallataq accidentes, accidentekunatañataq qhawarisunchik wawqichallay panichallay. Accidente pasakurusqa carro wakaya auto wawqillaykuna pallaykuna waqsayta munasqa machu machu camión hinaspa ukunman usturusqa kaypiqa wañuyniyuq chik wawqillaykuna pallaykuna may waka cabina kanchu, cabina kanchu wawqillaykuna panichallaykuna. Kaypi riki chay piloto copiloto wañukullanku achachallaw wawqichallaykuna panichallaykuna. Camión contenedoraq kasqapas chay ukunman yaykurusqa kay auto. Muyumuchkasqami, curvachapimiki muyumuchkasqa wawqillaykuna pallaykuna timi kay hatun camión riki wichqarusqa curvapi hinaptin manaña campo kaptin ukunman usturusqa kay auto wawqillaykuna panichallaykuna. Chaynapim kay accidente pasakurusqa maypim kay carretera central nisqanpiya wawqichallaykuna panichallaykuna iskay wañukun autopi kaqkuna, iskay wañukun kay autopi kaqkuna wawqillaykuna pallaykuna llakiraq kay lluqsiykuspa chay pasakurun maypi chay carretera central Chicla Bellavista nisqanpi, sector Chicla Bellavista nisqanpi kay pasakurun iskay wañukun kimsañataqsi kirisqa kachkanku chay machu machu camión chay contenedor nisqantas apasqa riki ay chay curvachapi riki wichqarusqa riki kichkipakurusqa y chaypi kay auto velocidadwan hamuspa manaña frenayta atispan ukunman winakurusqa wawqillaykuna panichallaykuna. Chay kirisqakunata riki postaman riki apallanku chay cercan lawman chaynataq personal policial bomberos equipo rescate paykunas yanapanakusqaku riki wawqillaykuna panichallaykuna incluso chay carretera como kay ukunman yaykururqa chay carro hinaptinsi incluso chay camión contenedor apamusqa naranqata seguramente yunkamanta apamurqa huntay huntayta naranqata hinaspapas naranqantapas lliw tukuy pampaman mastarullan riki wawqichallaykuna panichallaykuna. A ver kaypi kachkan, a ver kay partechata churachaykusunchik, a ver un poquito más del audio video. A ver kay churaykusunchik. Estamos bien, gracias a Dios. Las otras personas de repente no tuvieron la misma suerte. Son dos vehículos, este carro blanco y una camioneta que ha estado debajo del container. Lamentablemente ya lo han sacado a un costado. Y lamentablemente sí, pues muchachos, hay fallecido. Pues. Hay fallecido. El container le ganó el peso porque ha estado lleno de naranja, lleno de naranja, por eso que están sacando todo. Y se fue contra una camioneta totalmente aplastada, una camioneta y este carro que ha estado fatalmente puesto atrás de ellos. Y también creo que ha habido un fallecido, ¿no? Y la naranja lo están llevando a pedido de la misma policía porque tienen que aligerar peso, este chico. No es que la gente se está llevando porque quiere, ¿no? No, no, no. Porque La misma policía está diciendo que la camioneta es una camioneta color medio plomo, plomo oscuro. Ahí tomen sus precauciones, muchachos, los que van para Puente Bellavista. Está completamente cerrado ida y vuelta, ¿eh? La magnitud del accidente ha sido fatal, de verdad. Se están llevando, señores, porque a pedido de la misma policía se están diciendo que vienen para aligerar peso, ¿no? La camioneta está totalmente aplastada, amigo. Está debajo del tráiler. Está totalmente aplastada la camioneta, lamentablemente pues hay fallecidos, sí hay fallecidos. Ya el Camión huntacha chay machu machu La trailer carga ha huntacha sido- naranja hamukusqa. A ver, para explicarle chicos, Ah, la carga, la misma chay policía está carga sacando las naranjas y para hacer espacio tienen que botar porque hay más naranjas adentro. Entonces, tanto ha sido el peso del camión que ha levantado ha levantado la grúa, entonces tienen que aligerar peso y no hay espacio para seguir botando las naranjas. Lamentablemente al lado derecho está la camioneta que está totalmente aplastada, señores. Camionetatapas que mejor dicho chaypi runakunatas niykurun policía chay naranjata ya tukuychik apaychik nispa chaymi qhipikuchkanku naranjata waknataña policía niki nin riki dueñonpas maypiya chay peonkunapas maypiya chay kuyuchinankupaq atrasakuchkanta grúa chayataq chayarusqaña hinaspan limpiachkan pero wawqillaykuna pero mana suficientechu mana suficientechu mejor ya ariki ya runakuna chaypi puriqkunaña apakuchun nispa waqa qipi qipita atisqankuta riki apakuchkanku. Mas rimari wawqillaykuna pallaykuna mas rimari kay transportemanta rimaspaqa Triángulo de la Muerte mamallay mama kaypas kachkantaq accidentekuna mana pasakuchkanchu wawqillaykuna pero mana mana tukuchkanchu nimancha accidentekuna mana tukuchkanchu accidentekunam pasakuchkan llumpayta imam kay Granja Avícola Quispe nisqan lawpi kay Huamangapi wak San Juanmanchus pertenecen chay zonapipas accidente pasakurullasqa wawqichallaykuna panichallaykuna ay chayta riki a ver kunan uyariykusunchik uyariykusunchikraq kay rimariyninkuta a ver. Farmacia Yape. A bomberos alguien puede llamar. Su cerebro está chancado, parece. ¿Estaba sin casco? Puta madre. Esta carracha le hace. No se acerquen. Déjenle que respire. No. Desgraciado. Farmacia Yape. A bomberos alguien puede llamar. Ari kay pawchkanchik wawqillaykuna pallaykuna moto riki chocarullasqa huk carrowan y chaypitaq kay motoyuq riki nishu gravita accidentakurun riki moto lineal nisqan riki policiakuna yaykurun chaypis congestión vehicular karun manas kaypi kanchu policía controlananpaq mana kanchu policía controlananpaq hinaptin chay accidente pasakurun seguramente kay accidentewanqa paqarinkunaman ojalá ya depende autoridades paqarinkunaman quizá policiaña kan hinaspa riki chay controlaykunqa llumpa llumpay chaypi riki carrokuna purikun mana policiapas controlaq kanchu hinaptin chay accidente pasakurullasqa antes ñaka ñakayta SAMU nisqanta qayaptinku SAMU pasamunanpaq parece como congestión vehicular karun huk carropas pasamuyta atirqa SAMU, bomberos, policía paykunapas ñaka ñakaytas chayarunku hinaspa auxilianku hasta mientras ñataq riki kay motoyuq riki chaypi sufrillachkarqa wawqillaykuna pallaykuna kay accidentepi. Chaynata riki chaynañataq ña muchkanña riki fiestas patrias riki ña incluso kunanmanta kunanmanta ña qallaykun ña paqarin mincha son semana larga wawqillaykuna pallaykuna hinaptinsi kay Huamangaman ña pasajita subiykarachichkankuña pasaje demasiado subikuchkan nichkanku wawqillaykuna pallaykuna chachallaw chachallaw imam chay nanchikunaqa transportistanchikkunaqa siminkamantaq pasajetapas mañakunqakuqa. A ver, kaypi kay reportajeta riki uyariykullasunchik. Jornada.com.p nos encontramos en el terminal terrestre de la ciudad de Ayacucho, donde hemos venido a informarle acerca de los precios de los pasajes en este inicio del feriado largo. Informarle que los pasajes de Lima Ayacucho están costeando desde los 120 soles hasta los 210 soles, dependiendo de la empresa y el servicio que usted vaya a, en este caso, contratar para poder llegar a la región de Ayacucho. Esta tarifa se estaría manteniendo entre hoy y mañana y aumentándose aún más el día lunes 27, según lo que nos han manifestado algunos justamente encargados de estas empresas que se encuentran en el mismo terminal, ¿no? Lo que sí podemos informar es que casi no quedan asientos para aquellos buses que vienen desde la región de Lima hasta Ayacucho para pasar este feriado largo. Nos mencionan, por ejemplo, algunas empresas que les quedan 1 a 3 asientos, y esto se estaría evidenciando por la alta demanda de justamente por tener días libres. Muchos de nuestros visitantes y turistas llegarán a la región para poder disfrutar de todas sus maravillas, tanto arquitectónicas, gastronómicas, turísticas y demás, ¿no? Asimismo, informarles que los pasajes desde la región de Ayacucho hacia la región de Lima están bordeando desde los 100 soles hasta los 200 soles, dependiendo de usted la empresa que vaya a escoger, el horario, en este caso también los servicios, aquellos que se diferencian en diferentes horas y empresas, ¿no? Entonces, esta situación preocupa, sí, a la población porque ve un alza de la tarifa de los pasajes, costeándose en muy altos precios, como lo mencionábamos, desde los 100 soles hasta los 200 soles desde Ayacucho y de Lima a Ayacucho. Kay reporteman hina wawqillaykuna panillaykuna pasaje riki kay Huamangaman subikaykaramun Limamantas pasaje cuestachkan 110 solesmanta hanayman, 110 hasta 210, hasta 210. Chayñataq nichkan hasta 250 kamam haypanqa nispa, mallay mama. Chayñataqsi kay Ayacuchomanta riki kachkan 10 soles menos, 100 a 200 soles. Wakiqpichiki 100, wakiqpi 120, 150, 180 y el más caro riki 200 soles chay bus ejecutivo kama ninkuchu chaypichiki wawqillaykuna panichallaykuna. Entonces pasaje subikuykurun wawqillaykuna pallaykuna, pasaje subikuykurun ya kunanmanta paqarin mincharaq wawqillaykuna pallaykuna paqarin mincharaq subinqa, lunista mastaraq subinqa nichkanmiki wawqillaykuna pallaykuna. Lunispaq más pasaje haykakamay chayarunqapas 300 imakamapas chayarunqa, mallay mama chaywanqa wawqillaykuna turistanchikkunata manchachichkanchik riki, transportistakuna huchayuq chay turistanchikkuna manchakuspan ripukunanpaq. Huklaman pasakunqaku riki, manaña kay Huamangaman hamunqañachu kay pasaje llumpayta subrutinqa ñas riki asientokunapas kitanakusqaña kachkan, manas kanñachu reservas wawqilla ña lliwñas juntaron reservas nispa niwachkanchik. Más rimari wawqillaykuna pallaykuna más rimari chayñataq chaynallataq kaytaqa ñam rimarunchikña. Más rimari wawqillaykuna pallaykuna chayñataq riki kay elecciones regionales municipales ay hamuchkanña riki elecciones regionales municipales wawqillaykuna pallaykuna kay octubre killapi. Entonces como ña riki kay elecciones hamuchkanña hinaptin kunan punchaw sorteo de miembros de mesa nisqanta ruraykun kay ONPP wawqillaykuna ONPP chay Oficina Nacional de Procesos Electorales. Paykunas miembros de mesata riki ña sorteaykunkuña hinaspa ya lunesmantaqa qawakunaykiña sichun kachkanki miembro de mesa o manapas, más de 817 mil runakunas riki asumiykunqa kunan kay hamuq elecciones regionales municipales nisqanpi como miembros de mesa de sufragio wawqillaykuna panichallaykuna. Como son regionales municipales mana kaypiqa ancha problema kanqachu kay nacionalpina mana ni votokuna rantinakuy kanqachu, chay fraude nisqankuna mana ancha kanqachu. Quizá chaypi wakpi kanqapas huk kaqnin gobernador regional riq o alcalde imapas rantimanqapas, bueno, será pues asuntos particulares mana kay nacionalpinachu riki, nacionalpi riki total fraude wawqillaykuna pallaykuna votontam iskay puntota 0.2 nisqan puntotam quitarunku riki kay napata kay Roberto Sánchezpata, mana chay quitaptinkuqa ganarunmanmi karqa riki, hinaspanmiki lliw chay votota lliw tikraparunku. Imaynanpim chayta ninchik? Chaqay riki chay conteo rápido nisqa chayllawan cuentata qukusunchik. Roberto Sánchez 50.2% hanay karqa, kunanqa 50% 0.8%, maypitaq chay 2%, 1% chayllawan ganachkan riki, 0.1% chayllawan mama Keiko, pero a través de fraude. Entonces ña riki kaykurunña sorteo de miembros de mesa. Chayñata riki wawqillaykuna pallaykuna chaynallataq hina kayllapi rimachaykusunchik wawqichallaykuna panchallaykuna. Kay publicaciontaq lluqsiykaramun y kayqa verificanalla wawqillaykuna pallaykuna, verificanalla porque kaypi foto kachkan riki. Ima información justamente kay Vinchospim tayta alcalde Faustino Flores Meneses hurquykaramun riki ordenanza municipal hinaspa nin chay ordenanzapi kananmi ima kanan embanderamiento general. Justamente chay huk fragmento chay ordenanzankupa kachkan, y además mana riki kay Vinchos lawpiqa kay fiestas patriasllachu, sino aniversario del distrito, chaypiwan kuskamiki. Así que kunanmanta riki niykusunchik feliz aniversario, quizá riki ya es su semana prácticamente ña qallakuykunña diferentes actividades kunan paqarin mincha 28 hasta 30 riki kakunqa riki diferentes actividades wawqillaykuna pallaykuna, ya. Entonces kaypi kachkan ordenanza municipal ima nichkantaq kaypi, kaypi nichkan riki embanderamiento general de carácter obligatorio en las viviendas de las instituciones públicas y privadas nispa riki wawqillaykuna pallaykuna, locales comerciales y demás predios del distrito de Vinchos, o sea Vinchospim kay alcalde obligachkan embanderamiento general. Kaqay kay urachampi liptikichikqa sellon kachkan, kaypi kaqay nichkan alcalde Faustino Flores Meneses, ahí está su sello y su firma. Kaypi kachkan chayna ordenanza municipal. Haykapi kay ordenanza hurquykurqaku, pero eso ya no es ya importante, sino kunan kay aniversario kasqanrayku kay ordenanzawan kunan kay aniversario obligachkan riki, desde haykapimanta 31 de hasta el 31, a partir del día siguiente de la publicación hasta 31 de julio del 2026. Chaykamam kaychapi kachkan chayna niq, chaykamam kay ordenasqa kachkan wawqillaykuna pallaykuna. Pero imataqsi pasakuchkan wawqillaykuna pallaykuna, kay hina alcaldepa castallan castan nichkani porque kay kay actual gestión riki kunan yanapachkan kay tayta Marianota wawqillaykuna pallaykuna. Mariano es del capitalino hina Vinchos llaqtayuq, hina Vinchos capital llaqtayuq, Mariano riki wawqillaykuna pallaykuna. Paymi hina alcaldepa runan, porque kaqaya incluso trabajadores de la municipalidad distrital de Vinchos kunan campañapi puripakuchkanku. Alcalde ordenaykun kay Vinchos llaqta, principalmente capital Vinchos, embanderamiento general kananpaq. O sea, kaypi riki wawqillaykuna pallaykuna kay wifalachata riki churananku. Ahí está, justamente kaqaya kaypi publicación ninkupi nichkan, tiene que haber embanderamiento general, kay bandera peruanawan riki wawqillaykuna pallaykuna. Ahí está, a partir de la emisión del decreto hasta 31 de julio, obligatorio por su 205 aniversario. Decreto alcaldía número 02-2026 Municipal Distrital Vinchos. Ahí está, decreto alcaldía 02, wawqillaykuna pallaykuna. Pero ¿qué está pasando? Chaqa nichkani hina alcaldepa kastallan a tayta Mariano por el Cóndor. Cóndorkuna chaqaya embanderamiento general ta ruraron wawqillaykuna pallaykuna. Ahí está embanderamiento general. Qillullataña. Chaytachu alcalde kamachikurqa. Ñuqallayqa pinsarqani wawqillaykuna pallaykuna kay bandera peruanachawanchik embanderaykunqaku nispa hinatinqa alcaldeqa kamachikusqa kay cóndor banderawan llapa wasiman churanankupaqtaq kaqaya kay calle principal de Vinchos wawqillaykuna pallaykuna salida a Huamanga qillullaña puro cóndor kakuchkan wawqillaykuna panichallaykuna. Ah. Sichum alcalde ninqa manam chaynachu, manam ñuqaq kastanchu kani hinaspaqa seguramente sanción kanqa riki kay candidatopaq wawqillaykuna pallaykuna pero manachum kay alcalde sancionanqa quiere decir que acepta wawqillaykuna pallaykuna. Aceptachkan riki kay alcalde Faustino Flores Meneses kay embanderamiento kay símbolo del cóndor nisqanwan churanankupaq. Ahí está el famoso embanderamiento. May kanchu ni chulla bandera peruanapas mana kanchu. Arí parquichaqa ñam sumaq adornasqaña kachkan. Ahorita vamos a entrar lo que es a lo que es página de la municipalidad de Vinchos. Chaypim nichkan riki wawqillaykuna pallaykuna ñam qallakuykunchikña semana jubilarninchikta aniversario de tal día a tal día nisparaq riki justamente kay parquekunapas ña riki embanderamiento nisqanwan rurasqaña wawqillaykuna pallaykuna. Incluso ahí tiene su publicidad, creación 169 que aniversario de creación política del distrito Vinchos, aniversario ya tenemos a diferentes actividades nispa incluso publicidad a nivel nacional, diferentes actividades, ahí está pues carrera de caballos, himno oficial a Vinchos, chaykunata publicamuchkanku diferentes actividades ruranankuta kaypi publicamuchkanku. Bueno, es parte de su aniversario, es parte de lo que compete wawqillaykuna pallaykuna kay aniversario de Vinchos y en las papas kay independencia del Perú el 28 de julio chayman tupaykachinku. En realidad aniversario 28 pichum kay Vinchospaqa, sino enero killapim. Como enero killapi mana festejayta atinkuchu hinaspami kay namanña tuparachinku. Kay namanña riki juliomanña tuparachinku riki wawqillaykuna pallaykuna. Chaynapim kay juliopi aniversario. Pero ahí está el famoso embanderamiento. El famoso embanderamiento está con el cóndor. Cóndor lliw banderaronku, chaypimi kachkan Mariano Yupanqui, hina kay alcaldepa hatiqnin, alcalde Faustino Florespa hatiqnin, incluso mana kaypiqa ni llullakunapapas wawqillaykuna pallaykuna, chaqay trabajadores de la municipalidad distrital de Vinchos wawqillaykuna pallaykuna campañapi corrikachakuchkanku. Ñaqa nimpakuna nirqanchik. Y tenemos nombres, wawqillaykuna, nombres, apellidos, chay sutinkunatam churachakuykuchkanchik pikunam chay corrikachachkan chay campañapi. Hacia algún momento se va a decir, pues, wawqillaykuna pallaykuna, quiénes son, ¿no? Pero criticamos bastante, a ver, kay alcalde imaninqataq kay runanta, si runallan wawqillaykuna pallaykuna. Kitachinqachun chay llapa banderachakunata, chay cóndor banderachakuna, qillu banderachakunata, kasurachikunqachun icha manachu kasuchikunqa. Vamos a estar pendiente, wawqillaykuna pallaykuna, vamos a estar pendiente, mana kanchu embanderamiento general kay bandera peruanawan, sino es con la bandera del cóndor. Entonces, condorkunachik aniversariota ruwanqaku kay Vinchos, pero chaychik embanderamiento general ruwarunku kay kay cóndor banderankuwan riki. Chayñataq riki chaynallataq wawqillaykuna, kunantaq, kunantaq chayta riki qunqaykuchkasqanchik ripuchakunallanchikpaña wawqillaykuna, pallaykuna. Kunantaq riki juramentaykunku llapa congresistas rika o senadores. Entonces ña juramentacionta qallakuykunkuña senadorkuna, wawqillaykuna, pallaykuna, kunan riki chay 60 senadores chaykuna completaykunqa rika, kunanqa 190 congresistasña ri wawqillaykuna, yapakurun congresistakuna, congresistakuna yapakurun hinaptinqa kunan chayman riki sueldopas, sueldopas, llapa presupuestopas yapakurun congresopaq riki wawqillaykuna, panichallaykuna, y kunan riki juramentación kaykun, llapa senadorkuna riki juramentayta qallakuykunku. Seguramente kayna juramentanqaku kunan paqarin hasta llapachallan chay 190 congresistas nisqan juramentay tukunankukama, hinaspa riki kay lunes punchawpaqqa ya cargonku asuminankupaqña riki wawqillaykuna, panichallaykuna. Kaykunam karqa rimariyninchik, ya kachkan riki 9:14 de la noche. Ripuchakunchik, pasachakunchikña riki, manaña más rimananchikpaq tiempo kanñachu. Ripukullanchik. Tukuykunña rimariyninchik, rimariyninchik informativo regional. Uyariway sapa punchaw kay horata, kay wayra wasintakama, llatana kaq kamachikuynintakama. Kaypim rimasun tukuy rikchaq willakuykunata, llaqtanchikpata, Perú suyunchikpata, hinaspa huklawkunamantapas. Imam kaqta, mana pantachinakuspa. Chaynaqa lliw willanakuychik, hinaspa kichaychik uyarinata uyariwanaykichikpaq. Tarcisio Quispe willarimusunkichik, chaynaqa qayakamuy, willakamuway utaq asuykamuy rimarinapaq.